Rosak. Teng rosak, no, sudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Cong? Elsa bâdâ? Bâdâ dâlem. El, Elsa. Èngghi, Pak. Yâ, bâdâ Randy, yâ. Bâ. Bâbâ'ân, Kak. Nah, toju'. Bâdâ apa, Kak? Bâdâ sè èghâbâ tako', Dek. Apa? Maju nongko'. Dâ'emma, Kak? Maju la, Dek. Kon andi' kejutan. Iyâ, maju, maju. Pak, ghulâ kalowar ghi. Iyâ, la, Wing. Enjâ' Elsa ro ghi' dâ'emma. Padahal ko' bâri' sabâlâ. Tapè orèng mon jhât la nèser, sapa sè mala'ana ta' bisa. Dinah la. Maju. Boleh kejutan. Iyâ, Kak. Iyâ, maju. Yâ, Dina. Maju. Bâh, sè, Kak. Arè bânnè konokta rowa. Iyâ, Dek. Lho, maksud apa entar dâ'enna'? Maju, Dek, lebbhu, Dek. Maso', Dek. Apa, Kak? Anu, Dek. Kèran bâ'na dhâddhi tang pacar? Yâ endâ', Kak. Kèran Okta endâ', yâ? Bâh, ma' arowa, bânnè engko'. Bânnè, engko' ngajhâk bâ'na dâ'enna', yâ. Polana ko' tako' grogi rowa. Sabâlâ ka Okta. Bâh, maksodda bâ'na nyambi engko' dâ'enna' rè, sè bâ'na ngoca'a kejutan, ro? Ajiyâ, nèmbâ' Okta, bâ'na. Iyâ, Dek. Ko' grogi ko' ta' ngajhâk bâ'na, ko' kan ngajhâk bâ'na. Bâ'na rè kan la èangghep tarètan dhibi' bi' engko', Dek. Èangghep tang adhi' mon bi' engko'. Bâh, pèra' jiyâ, ta' lebbi. Iyâ, Dek. Udah, Dek, bâ'na ta' dinna', yâ. Pako' tang sana. Iyâ, Dek, la ghellâ', Dek. Loh, bâ'na, Dek, la ghellâ'. Arèya sè nyama Elsa, kan? Bâdâ parlo apa, Dek, dâ'enna'? Ma' bhuruna, ta' ngabhârin kadâ'. Bâdâ apa? Sè bânnè engko' sè bâdâ parlo. Ka' Rendi wa ngoca' aberri' kejutan ka bâ'na. Oh, Rendi. Bâdâ kejutan apa, Ka'? Ma' ta' ngabhârin kadâ', sih. Dâ'enna', Dek, bâdâ parlo. Parlo apa? Tèko' dissa kadâ', yâ. Bâdâ kejutan apa, Ka'? Duh. Todus ko', Geng. Sabâlâ ka bâ'na. Sè ma' tegar todus, sèra. Pas kabâlâ, ra. Ampon ko' andi' niyat dâri bâri', Dek. Geng todus ko' bâ'na sè mangkapaghi. Bâdâ apa? Saongghuna engko', Dik. Saongghuna apa, Kak? Ma' ta' dhuli dâpa' molaè ghellâ'. Todus, Dik. Sapa, Dik? Bâ' tang bhâkal. Bâ'ân, Mas? Iyâ, Dik. Ma' ta' abâlâ sè dâtengnga. Bâ'ân ma' ta' abâlâ, Mas, sè dâtengnga dâ' enna'. Tang bisnis ya, aku dia terros, dia terros dâ' enna', Mas. Ya, aku dâ' tang kanca kennal lagi, Randy nyamana. Arè tang bhâkal. Randy. Firman. Sini udah sakadâ', aso. Oh, iyâ lah. Arowa bhâkal bâ'ân. Iyâ, Kak. Bâ'ân ma' ta' abâlâ, Dik. Sè andi' bhâkal. Bâh, ma' abâlâ sè rèng bâ'ân ta' atanya, Kak. Berarti ko' sè ngajhâl-jhâlân bâ'ân, ro? Mon tadâ' perasaan, ko'. Andi' perasaan apa ya kan kanca? Ma' tega engko', Dik. Maksodda tega apa, Kak? Engko' rè andi' perasaan ka bâ'ân, sampè' ngajhâk-jhâlân bâ'ân. Ko' taona bâ'ân andi' bhâkal pas ngarè. Kan bâ'ân selama ini ta' pernah atanya, dan engko' selama ini ka bâ'ân ro kan pèra' nganggep kanca, Kak. Masa' bâ'ân ta' ngabâs rèya? Ko' kan ta' tao, Dik, jhâ' cincin tunangan. Dâ' iyâ bhâi la, Kak, ya. Malè tidak panjang lebar, intinya bulân dâteng, bâ'ân dâteng di pernikahan engko', tangghâl saghâmi', engko' pèra' ngarep jiyâ ghâbây. Iyâ la, yâ, Kak, engko' ghi' nemmona tang bhâkal, lor. Nèser ro ta' nyaman la ghellâ'. Iyâ la, yâ, bâ'ân neng enna', kadâ' ta' arapa la. Sadar dhu bulâ sanonto, jhâ' bulâ kala saparo. Dâri obu' sampè'.